Bismillahi rrahmani rrahim. Kwa aliyense amene ali ndi Facebook, WhatsApp ndi ma social medias ena onse, mukuyenera kumuopa Allah subhanahu wa ta'ala mzimenezi, ndipo dziwani kuti mutha kukalowa ku moto kamba ka foni yanu yam'manja kapena kukalowanso ku janna insha Allah. Nthawi zonse muzikumbukira mawu a bwana Mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aja oti lal jannatu aqrabu ila ahadikum min shirakin alayhi wan naru mithlu dhalika, kuti janna ili pafupi ndi aliyense wa inu kuposa chingwe cha silipasi yake, motonso uli pafupi naye choncho. Foni ili danger kwambiri mudini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mutitha kusocheretsa anthu oposera 1000 mu minute. Choncho chofunikira ndi kumuopa Allah subhanahu wa ta'ala pa chilichonse chimene mukulemba kapena kupanga rekodi, ngakhalenso kupanga forward, pozindikira kuti Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala akukuonani ndipo akukumvani, ndipo angelo akakulemba, ndipo kwa Allahu subhanahu wa ta'ala mukafusidwa. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, ndipo sali Allah kuti ndi woyiwala pa chilichonse chimene mukupanga. Mukupanga create ma groups pa WhatsApp kumapereka mafatwa oti ngakhale scholar aliyense mbuyomo, ngakhale maskola tili nawo asanaperekepo, ndikumazimva kuti muli pa haki. Ayi brother, imene si haki, koma kuti umene ndi umbuli, chifukwa inu yonse alimu munjira iliyonse, ndipo takupasani malo mudini mutha kukhala mutarajimu otanthauzira chabe, kungoti wara pa mafatwa mulibe. Kodi mukuganiza kuti Allah subhanahu wa ta'ala sakukuonani? Ayi ndithu mukudziwa bwino kuti Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala akukuonani ndipo akukumvani, ndipo angelo akakulemba kalikonse kamene mukulankhula, ndipo mukamfusidwa pamaso pa Allahu subhanahu wa ta'ala. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, ndipo sali Allah kuti ndi woyiwala pa chilichonse chimene mukuchita. Allah kuti qul innama harrama rabbi alfawahisha ma dhahara minha wama batana wal ithma wal baghya bighayri alhaqqi wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultanan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Nena kuti ndithudi mbuye wanga walesa zinthu zaumve zooneka ndi zobisika ndi machimo ndi kuwukira atsogoleri popanda choonadi ndi kumuphatikiza Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala chomwe sadachizisira umboni wakuti chiphatikizidwe naye, ndipo Allah subhanahu wa ta'ala walesa kumunenera zimene simukuzidziwa. Ena mwa inu mmakhala nokhanokha ndi foni nkumaonera zinthu za haramu zolawula, nkumaganiza kuti palibe akukuonani. Ayi ndithu Allah akukuonani ndipo angelo akakulemba, ndipo maso anu akafusidwa pamaso pa Allahu subhanahu wa ta'ala. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, ndipo sali Allah kuti angayiwale chilichonse chimene mukuchita. Ambiri mwa inu mwagwera m'mayesero a miseche m'ma WhatsApp, muli bizi kumuchita mzanu kukwasula nyama yake. Kodi mukuganiza kuti palibe akukuonani? Ayi ndithu Allah akuona ndipo akumva, ndipo angelo akakulemba chilichonse chimene mukulankhula, ndipo kwa Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala mukafusidwa. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, ndipo sali Allah kuti angayiwale chilichonse chimene mukuchita. Mumakana kuti inu simumapanga miseche chifukwa mmakambazo ndi zoona, mwati wala muno akakanakhala pompo mwanalankhulabe. Eetu imene ndiye misecheyo, chifukwa muno wake palibe, chifukwa zikanakhala kuti zaboza sitikananena kuti ndi miseche, koma tikanati mukumpekera bodza. Ndiye muopeni Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala yemwe akuyenjezani kuti wala yaghtab ba'dukum ba'dha, asachede ena mwa inu kuwachita nsawo. Ndipo Mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anapereka tanthauzo la miseche ndipo anati dhikruka akhaka bima yakrahu, kumutchula mnzako ndi zoyipa zake zimene iyeyo atha kuyipidwa nazo. Ndipo ena mwa inu mwasanduka akazitape ofalitsa nkhani zaboza m'ma WhatsApp, kumathandizana kupanga forward m'ma groups zinthu zaboza zoti mulibe nazo umboni. Kodi mukuganiza kuti Allahu subhanahu wa ta'ala sakukuonani? Ayi ndithu Allah akuona ndipo angelo akakulemba zonse mutumizazo, ndipo Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala akakufunsani. Kodi nchifukwa chani mumafalitsa zoyipa za mzanu kapena nkhani zaboza m'ma WhatsApp? Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, ndipo Allah sali woyiwala pa chilichonse chimene mukupanga. Ukukwanira ukazitape kukhala woopsa kwambiri ndi mawu a Mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aja oti la yadkhulul jannata nammamu, sakalowa ku janna akazitape. Ena mwa mabrothers athu analolera moyo opanga zibwezi mu WhatsApp kumatumizana mafoto ndi atsikana, koma mkazi muli naye foni yanu munayika patani yovuta, ngakhale mkazi wanu sangatsegule. Inde mkazi wanu sangatsegule chifukwa password sayidziwa. Kodi mukuganiza kuti Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala sayidziwanso? Hayi ndithudi Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala akudziwa zonse zimene zili mmenemo, ndipo angelo akulemba, ndipo Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala akakufunsani. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, ndipo Allah sali woyiwala pa chilichonse chimene mukuchita. Sindikudziwa kuti vuto lanu nchani, masisters athu mchisilamu, mukamazipachika nkhope zanu pa Facebook, pa profile pic, pa DP, ngakhalenso ma status. Kodi simukudziwa kuti zimene zili haramu? Kapena mwina mukuganiza kuti Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala sakukuonani? Iyayi, Allah kuona, ndipo angelo ake akulemba zonse muchitazo, ndipo mukafusidwa kwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, ndipo sali Allah kuti angayiwale pa zonse mukuchita. Allahu subhanahu wa ta'ala akulankhula na masisters, ndipo akuti waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, ndipo khalani nyumba zanu ndipo musapange tabarruj, kuzionesera kwa amuna uku mutazikongolesa monga mmene ankazionesera zokongolesa zawo akazi a nthawi ya umbuli wakale. Allahu subhanahu wa ta'ala kulankhula kwina kuti wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, ndipo asaonesera azimayiwa poyera zozikongolesa zawo kupatula zimene zaoneka poyera zokha popanda cholinga chofuna kutero. Ena mwa mabrothers athu asochera akuti chikondi mpaka mwamuyika mkazi pa DP ataziwe kuti amamukonda ndipo akhulupirire kuti alibe kanseli. Palibe chanzira mukupanga brother, kupatula kufalisa fitina pakati pa amuna. Kapena simukudziwa kuti Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala akukuonani? Ayi ndithu, mukudziwa kuti Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala akukuonani, ndipo angelo akakulemba kalikonse mukupanga, ndipo kwa Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala mukafusidwa. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, ndipo sali Allah wotanga iwale chilichonse chimene mukupanga. Pomaliza ndingoti chilichonse chimene mukuonera mu foni yanu, kapena kulemba pa WhatsApp, kapena kupanga post pa status, kaya pa Facebook, muzikumbukira kuti muzayima pamaso pa Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala, ndipo Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala zakuwuzani kuti iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, werenga buku lako, wakwanira kukhala woziwerengesera wekha. Kumeneko mukawerenga zonse munalemba pa WhatsApp, ngakhale pa status, ngakhalenso kupanga forward. Choncho muopeni Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala. Dziwani kuti mukayika status imachoka pakatha 24 hours, komatu angelo amakhala kuti alemba, ndipo m'buku mwanu zilipo sizingachoke, ndipo simukakana kwa Mulungu Allahu subhanahu wa ta'ala, chifukwa Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala akalankhula kuti alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, tsiku lalero tiwatseka pakamwa pawo ndipo atilankhule ndi manja awo, ndipo ichitire umboni ndi miyendo yawo pa zimene iwo ankachita. Aslahani llahu wa iyakum wa waffaqana lima yuhibbuhu subhanahu wa yardah.